Сираттағы ҡотлау һүҙҙәрен яҡындары һәм туғандары Ейәнсура районы Ҡужанаҡ ауылында тыуып үҫкән, хәҙерге көндә Өфө районы Шамонино ауылында йәшәүсе Флорида Дәүләтшинға юллай. Бүләкбикә һәм Марс Дәүләтшиндарҙың татыу ғаиләһендә дүртенсе бала булып донъяға килгән һәм үҙенең 45 йәшен ҡаршылаған Флорид туғаныбыҙ сабый сағынан тырыш, тәүәккәл булды. Сабыр холҡо менән бергә теүәл фәндәрҙе ул кескәй сағынан үҙ итте. Ныҡ спортты яратты, һәр саҡ район кимәлендә йүгереү, саңғы ярыштарында мәктәп намыҫын яҡланы. Олғайып барған атайыбыҙ менән әсәйебеҙгә таяныс, һылыуына апай-ағайҙарына терәк булып буй еткереп, Ҡужанаҡ урта мәктәбен яҡшы тамамлағандан һуң, Башҡорт дәүләт аграр университетының агрономия факультетына уҡырға инде. Аспирантураны ла тамамлап, диссертацияһын уңышлы яҡлағандан һуң ауыл хужалығы фәндәре кандидаты дипломын да алды. Әлеге көндә Башҡорт дәүләт аграр университетында күсемһеҙ милек һәм геодезия кадастры кафедраһы доценты вазифаһында. Һайлаған һөнәренә тоғро беҙҙең туғаныбыҙ. Уҡытыу менән бер рәттән әлеге көндә Биосфера ғилми тикшеренеү предприятиеһында фән етештереү, инновациялар буйынса директор булып та эшләй. Бик әүҙем фәнни эш алып бара. Ауыл хужалығы культураларын етештереү тәжрибәләр үткәреү өсөн күп илдәрҙә була. Эль-Сальвадор, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан, Таджикстан республикаларында, Германияла ике тапҡыр ауыл хужалығы хеҙмәткәрҙәренең квалификацияһын күтәреү буйынса стажировкаға үтте. Флорид туғаныбыҙ, ағайыбыҙ, һиңә һаулыҡ, сәләмәтлек, мул тормош, сикһеҙ бәхет, оҙон ғүмер, йән-тән тыныслығы теләйбеҙ. Һинең яныңда һәр ваҡыт һинең өсөн өҙөлөп торған ата-әсәйең, ҡатының, һине яратҡан ҡыҙҙарың, хөрмәт иткән туғандарың, тоғро дуҫтарың, хеҙмәттәштәрең булһын. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Яҡшыға яҡшы тартыла, тип халыҡ мәҡәле юҡҡа ғына әйтмәгән. Флорид Марс улы ошо һүҙҙәрҙең дөрөҫлөгөн раҫлай. Эшем ауыр һәм ҡатмарлы булһа ла, юлымда гел генә яҡшы кешеләр осраны. Тормошома шуның өсөн мең рәхмәтлемен, ти туған көнөн билдәләүсе Флорид Дәүләтшин. Ә ғаилә йәнле, балаларыңдың, тормош иптәшеңдең ныҡлы терәге, Таянысы, кешелекле, ярҙамсыл, иғтибарлы булғаның өсөн мең-мең рәхмәт, дип өндәшә һеҙгә Флорид Марс улы тормош иптәшегеҙ Гөлшат. Киләһе йылдарҙа ла тормошобоҙ сағыу буяуҙарҙан торһон һәм дә изге теләктәр тормошҡа ашһын. Өйөбөҙҙә бәхет хөкөм һөрһөн, бер-беребеҙҙе аңлап, һаҡлап йәшәйек. Яныбыҙҙа бары тик ихлас, тоғро, ышаныслы дуҫтар һәм изге күңелле кешеләр генә булһын, дип, тормош иптәшегеҙ Гөлшат һеҙгә шиғыр юлдарын да бүләк итә. Флорид Марс улы, был һүҙҙәрҙе ҡабул итегеҙ. Һинең тыуған көнөң бөгөн, мин йондоҙҙарҙы тирәм. Йондоҙҙарҙың гөлләмәһен бүләгем итеп бирәм. Һинең тыуған көнөң бөгөн, ҡояш нурҙарын өҙәм. Аллы-гөлле нурҙар менән мөхәббәт һүҙен теҙәм. Һинең тыуған көнөң бөгөн, бүләк булһын бар йыһан. Икһеҙ-сикһеҙ бәхет донъя, ер йөҙөндә һин булһаң. Өфө районы Шамонин ауылында йәшәгән һәм үҙенең тыуған көнен, 45 йәшен ҡаршылаған Флорид Марс улы Дәүләтшин. Был ҡотлау сәләмдәрен ата-әсәйегеҙ, ҡатынығыҙ Гөлшат, ҡыҙҙарығыҙ Сабина, Алһыу, Айлина, апайығыҙ Альбина, еҙнәгеҙ Рим, апайҙарығыҙ Марсель, Альфред, еңгәйҙәрегеҙ Рәсимә, Руфина һәм башҡа барлыҡ туғандарығыҙ исеменән һеҙҙе яратыусы һылыуығыҙ Зөлфирә, кейәүегеҙ Илдар ебәргән. Йырыбыҙ һеҙҙең өсөн. Бер ҡарында ятып, һулыш алып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы-шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы-шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Егермәле ғүмер уҙа тиеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортоғоҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Ғәзим Ильясов. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы.